Na imbaga oras yu amin kakabsat rogyanan tayo iti maysang adal na iti title na ket plug in. Tayo ket series iti adal kakabsat nga maadal tayo dito iti kinapateg iti connection tayo iti Apo ken iti connection tayo kadag iti pada tayo nga namati. Apay nga plug in gabin kayat tayo nga masursuro kada ito nga serye iti adal nga nagpatag iti connection tayo iti Apo. Kat itatanga gudaway iti umunang title nga itay adalan under daytoy nga plug-in nga serye tayo. Kat iso iti no signal. Well, kadag iti cellphone tayo, kadag iti gadgets tayo dito rapaw iti dagang ususaran tayo iti tunggal aldaw. Kaya tayo nga kanayon nga napigsa iti signal na. Kaya tayo nga kanayon nga nakakonect iso na iti makun ko ng wifi when internet. Now, kumusta nga imat DJ connection tayo spiritually, DJ signal tayo spiritually iti Apo. Napigsamot lang kadi when no kakapuyan, when no awanen, DJ kat narigat no awanen DJ signal tayo iti Apo spiritually. Nagrigat iti agbyag nga awan iti signal tayo iti Apo kakabsat so nga itatanga kung tawag kitaan tayo man iti duwa niya nga rason apay nga no dumadeng nga iti spiritual nga signal tayo ket kumapoy kumapsot worse ket mapukaw damin ada dagiti banbanag nga no duma kakabsat ket mabalin nga araramiden tayo nga saan nga nasayaat iso nga dagiti banbanag nga mangala when no mangikat dagiti connection tayo ti Apo. Kas pangarigan ko umuna nga rason ket isu iti basol. Amoyo ti basol kakabsat ket isu iti kangrunaan nga rason nga mangikat when no mangpakapoy dagiti signal tayo spiritually iti Apo. No adda iti basol naglinglinger diyan iti biag tayo. Ada dagiti basol nga di tayo surrender iti Apo maisuko-suko iti Apo talaga nga awan kakabsat iti napigsa nga signal worse ket daydi signal mo talaga nga awanen nya iso nga tudad duma no kitain tayo kakabsat nya adda daydi kuna tayo ngay nga apay nga kastoy iti prayer life ko. Apay kastoy nga very dry, apay nga kastoy nga awan iti gaganasak iti na espirituan nga banbanag agsasadot ta nga apan simbaan, agsasadot ta nga apan maki-prayer meeting, agsasadot ta nga mangadal iti sao iti Apo. Gamin gaputa da iti basol nga aglinglingar diyan iti biagta. Amoy no daduma saan tayo payat ngay nga isuko dagiti basol iti biag tayo agsipud ta DJ ngay ko na tayo nga enjoyin tayo iti basol nya kahit kung nga ibaga iti basol iti kangrunaan nga mangikat DJ napigsa na signal mo spiritually iti Apo. Iso nga no kaya tayo nga napigsa is signal tayo spiritually iti Apo nga kanayon amoyo kasapulan nga isuko tayo dagita nga basol, kasapulan nga talikodan tayo dagita nga basol, pagbabaywan tayo ikonfesar tayo ibaga tayo iti Apo dagita nga basbasol tayo kakabsat tapno iti kasna nga iket adda nga napigsalat ta dayjay connection tayo napigsalat ta dayjay signal tayo spiritually iti Apo. Ano da duma kada tayo nga Kristiyano doble kara nga di papakita tayo nya duwa iti rupa tayo iti Sunday ket napintas huli na santuhan nung nalpas iti Sunday DJ rupa tayo ket saanen nga nasayaat apay adda gamin iti basol iti biag tayo so no kaya tayo kakabsat nga napigsa iti signal tayo spiritually kasapulan nga pagbabaywan tayo talikudan tayo o subod tayo dagiti basol iti biag tayo kunana nga rod iti sasao iti Apo iti Isaiah 59 verse 2 nga kunana nga but your iniquities have separated you from your God. So nagdakkel dato iti basbasol tayo iso iti na magsina kada tayo iti Apo
day takot. So ngano ada iti basol iti biyag tayo kakabsat. Ay, daytoy dayjay kuna tayo nga mang pakapoy kada tayo. So nga kuna kon itatay no na espirituan nga banbanag di pagtutungtungan, di tayo kaya aglalanay tayo, agsasadot tayo ngam punsyonan, panganan, birthdayan, nagpartak tayo mat, naghapura tayo mat, ngam apay mat ngano iti na espirituan kat agkakapoy wenno agkakapsot tayo wenno awan kaganay kayan tayo, awan iti regta tayo, gamin at iti basol. So ngano kaya tayo nga napigsa ti signal tayo spiritually, amuyo kakabsat, kasapulan nga isuko tayo dagiti amin nga basol iti biyag tayo ken kanayon tayo nga dumawat iti pamakawan iti Apo. Iti maikadwa ket adda dagiti makunkuna nga distractions. Dagiti nga distractions kakabsat not necessarily nga dakes da dagitoy ngem mabalin nga usaren iti kabusor tapno iti kastangay ket iyaw awan na tayo kadayjay kang runaan nga focus tayo. As pangrigan iti trabaho saan nga dakes gabi no kitaan tayo yan ti theology of work ijay payla ang book of Genesis makita tayo nga ti Diyos ket adangay nga binili na ni Adan ket ni Eva nga agtrabaho da aywanan da iti dagang nga pagnanaadan da talagang they will work tapno iti kastangay ket maiwanan. So kaya't ni Apo nagtrabaho tayo kaya lang gapu iti kabusor tayo nga ni Satanas inusar na mo dayta tapno alain na di attention tayo. So ngay nga kakabsat kitaan tayo tauray iti trabaho iyaw awan na tayo dayta. So saan tayo ngagmasirib dayta iti maysa nga distraction nga mangagaw kada tayo diyan iti umno nga focus nga pagpokusan tayo kuma. Madagit yun dagi istorya dagiti agkabsat nga ni Maria ken ni Marta is ay Luke chapter 10 verse 41 to 42 na dito'y dagitoy nga kabsat ket makitang dayjay focus da nga duan no singno iti in prioridad da wenno anyat in prioridad da ni Marta makumikom nga agsagana iti makan nga pang bisita na pang sangaili na kini Apo Jesus whereas ni Maria adadjay sa kaanan ni Apo Jesus nga pinili na dayjay tapno agdengeg kini Apo Jesus. Ket dito makita tayo nga ni Marta ket dayjay attention na napanjen iti panagsagana. Ngano kitaan tayo nga permi dayjay nga trabaho that time ket mabalinmet nga makauray kuma. Ta iti inaramid na nga muna ket nagdengeg kini Apo Kristo. Si brethren, no kitaan tayo kakabsat, adu dagiti banbanag iti biag tayo nga distraction. Dagiti banbanag nga mangala dayjay attention tayo. Ket no naala na di attention tayo dayjay signal tayo spiritually ket talaga nga nakapoy wenno agpukaw-pukaw nakapsot. Worse, mapukaw awan dayjay signal tayo spiritually. So kahit kung ipakita itatangag sapa kakabsat adu dagiti banbanag nga aramidan tayo iti tunggal aldaw ang mabalin nga aramatan iti kabusor amang distract kadagiti bibiyag tayo iti na spiritual mang distract kada tayo iti nasken nga pagpokusan tayo. So nga itatangagon daway kitaan tayo man anya ba dagiti distractions tayo mabalin dagiti daduma saan nga trabaho dagiti daduma kwarta nya iti distraction da iso nga umay iti panagkapoy iti signal da iti na spirituan. Mabalin nga dagiti daduma gapu kadagiti kapadasan iti biag. Kadagito nga kapadasan ison iti nang distracten ka, nangiyaw-awan ken ka, nangala di focus mo di attention mo, nga nasken ko mga adakin ni Apo. Iso nga kitain tayo kakabsat ang mga tulakin di nga dagiti distractions kung susaran iti kabusor nga mangyan adayo kada tayo iti Apo. Now, dagita lang dagiti duwa basol
ken dagiti distraction. Now, sino iti makaisubli iti signal tayo iti na espirituan? Nawanin iti signal tayo kumbaga wenno kas pangarigan ni Apo Jesus na. Isuna nga na tayo ijay cross iti Kalbaryo tapno umay na tayo sa lakan. Isuna nga na tayo ijay cross ti Kalbaryo tapno i-connectar na tayo manen iti Apo. Kita mo yung kadagiti times nga kumapoy tayo, kumapoy dyan espirituan tayo, kumapoy dyan espirituan nga signal tayo iti Apo. Kasapulan tayo ti agpakumbaba, umasidag iti Apo, agrupnoy iti Apo. Katsadyay nga kitad tayo, isuko tayo ti amin tayo, dagi basol tayo, dagiti bibibyan tayo, tagtagibyan tayo, nga basol iti nabaybayagan nga panahon, isuko tayo iti Apo. Saan tayo kakabsat nga orayan nga mapukaw o nabis na yung signal tayo spiritually iti Apo. Itapay lang makita mo nga intermittent yung signal mo spiritually, kapoy-kapoy yun, mapukaw-pukawan. It's time, umay kang gadagos iti Apo. Yan kadagiti distractions iti biyag mo, umay ka iti Apo tapno patulong ka, tapno dagitoy kat maikat, tapno dagitoy kat saan nga isu iti mangyadayuken ka iti Apo. Kapsat, magna iti panawan, magna ti aldaw, saan mo nga itungtong kwa, iti iasideg mo iti Apo. Now is the time. Tapno iti kasta maisublimanan dirigtam, maisublimanan da diriggat mo kagserbi iti Apo, nga sumurot iti Apo, tapno pumigsamanan da signal mo, wenno maadaan ka manen iti signal spiritually. Ket karitan ka itang nagundaway nga umasidag nga rod iti Apo, tapno iti kastangay ket pumigsamanan da signal mo spiritually. Kumararag tayo. Amami nga nasantuan, Apo na imbag kalaunay. Agyaman kami, ta sika iti Diyos nga kanayon nga gargaraw. Hands-on ka Apo kada kami. Agyaman kami nga itang nga oras in pakitam kada kami. Dagiti duwa Apo Diyos. Nga araramidan mi iti biyag, kadudado maiso iti mang pakapoy, mangawan, mangikat, dagi signal mi ken ka. Lord, sumuko kami, agsuko kami. Ipaimiken ka dagiti basbason mi. Itadmiken ka Apo, isuko min dagitoy. Talikudan min dagitoy, pagbabaywan min dagitoy. Uri pa dagiti distractions iti biyag mi Apo. Apo Diyos, tulungan na kami, tapno iti kastangay kat saan nga dagitoy iti mangagaw, iti focus ken attention mi ken ka. Kat itang aldaw Apo, maisubli kan isublim manen kada kami. Di rekta nga agserbi, di apoy nga agserbi, di ayat mi ken ka Apo. Agyaman kami. At si kang arudet, iti agaraw, nagtultuloy iti biyag mi. Manipod ita, kiniti sumarsaruno pa yung alaldaw. Itinagan ni Jesus. Amen. Agyaman nakakabsat iti oras yumanan, kat iti maminsan, dahito iti kabsatyo, Pastor Severino Aquino, dahito'y iti ang Probinsyanong Pastor YouTube channel. God bless everyone.